Октябрьскӕйы бындуронӕй цалцӕг кӕнын райдыдтой районы поликлиникӕ. Бӕстыхай сарӕзтой 1988 азы. Уӕдӕй нырмӕ цалцӕггонд нӕ уыди. Арӕзтадон куыстытӕ райдыдтой фарон ноябры. Ӕххӕст сӕ кӕнынц экономикон райрӕзты министрады программӕйы фӕлгӕты. Базилдзысты цыппар уӕладзыгмӕ дӕр. Цыппар уӕладзыгмӕ дӕр уыимӕ ма снывыл кӕндзысты бӕстыхайӕн йе ддаг бакаст. Ногӕй раивдзысты рудзгуытӕ, дуӕрттӕ, фӕзындзӕн дзы дыууӕ лифты. Уымӕй уӕлдай раивдзысты рухсдӕттӕн, хъармдӕттӕн ӕмӕ дондзӕуӕн системӕтӕ дӕр. Куыст цӕуы хорз, бирӕ адӕм фӕлӕ кӕны абон. Поликлиникӕйы подрядчик чи у, уый йӕхицӕн ахӕм уавӕртӕ скодта ӕмӕ куыстӕн куыст цӕмӕй хорз цӕуа, хъыгдаргӕ ницы кӕны. Ӕмӕ кусынц, архайынц алы бон дӕр сӕм ӕрбауайӕм, фенӕм ӕмӕ сӕ куыст кӕй кӕнынц, уый хорз кӕнынц абоны бон. Ныридӕгӕн поликлиникӕйы лӕггад кӕнынц горӕтгӕрон районы 103 000 цӕрӕгӕн. Цалцӕджы фӕстӕ ма уавӕртӕ дзӕвгар фӕхуыздӕр уыдзысты. Суанг ма дзы райсӕн уыдзӕн ӕвӕстиатон ӕххуысы уат. Уыимӕ ма хирург, дӕндӕгты дохтыр ӕмӕ терапевты кусӕн бынӕттӕ. Пъланмӕ гӕсгӕ куыстытӕ фӕуыдзысты ацы азы кӕрон. Адӕмӕн бирӕ ногдзинӕдтӕ фӕзындзӕни нӕ поликлиникӕйы, уыдзӕн дзы фылдӕр медицинон ӕххуысы тыххӕй оборудовани балхӕндзыстӕм. Стӕй дзы мах фӕнды, цӕмӕй нӕ поликлиникӕ уа, мӕнӕ ног поликлиникӕ куыд фӕзындзӕн ног оборудованимӕ Ердзӕгъӕм компьютерный томограф нӕ раздӕр нӕ районы цӕрджытӕн хъуыди асӕн горӕтмӕ, уым очереды слӕууын, очереды фӕлӕууын, кӕмдӕр ӕхца бафидын. Мӕ тынг зындзинӕдтӕ ӕййӕфтой нӕ районы цӕрджытӕ. Ног поликлиникӕ та уыдзӕн ахӕм фадат махӕн нӕхицӕн, нӕ зӕрдӕимӕ ахӕм проблемӕтӕ кӕй нӕ уыдзӕн.